Hemprek longle tik. Ya, Kathar longle. Long live, long live. Dak Howraghat LAC APHLC asong pen pini itum bike rally padoponpo, lasi dak kadokave itum kum 500 sose bike rally itum dak doponji pen kaprek kaprek gari mukha itum doji. Lasi non Howraghat LAC arlo ke neli pini through social media hoi pen kapachini kangtung lahelo, dak BJP ta ho lapen kaprek kaprek political party atum nangchepaduk dun akam ta avelo. Ako Howraghat LAC arlo ke nanglitum tangka, BJP atum tangka nangchevarnon. Lapen ke nanglitum ajat chiklem seta nang un-elo. Howraghat LAC arlo lo ke. Dak ke dak arat atum ke nanglitum rat aphan pachobei ajoine, BJP atum pachobei ajoine. Non ephong ke nanglitum along klemvek klemvek atum anta non ephong nangtum aphan vote nangdite. Lapen ke laso ajoine si non APHLC ajakong thebomlo. Non nanglitum malomso philo pulo tangte dak kum 500 sose a-bike. Non la itum Howraghat LAC arlo. Ilitum la pini arloso arni ilitum kaghuriji aphan, la kartingji aphan itum chesik tanglo, lapen non vangbomlo, vangbomlang, lapen ke non bike chot kali, dak gari dolang, auto dolang, kaprek kaprek gari dolang, lasi non nelitum dak pini pherere pin pen nelitum la non Howraghat LAC arlo APHLC hoi pen nelitum asar J I Kathar aphan pahaiji aphan, lapen Hemprek kehang an sose pangtangji aphan nelitum non chesik ponlo, lapen ke nelitum kedam ma chesik tanglo. Lasi kejutsi lahelo, BJP atum lo ko abangke Howraghat LAC arlo abangke nanglitum ladak aduk nangchinghoi nangnelo, lapen nanglitum na poisa ta nangkhoros nangnelo, vang ta nangnelo, lahelo nanglitum dak vote longle. To pini nelitum dak Howraghat LAC pen bike rally lapen ke adang hongphi do lapen auto ta do-etlo, dak nangchetong-etlo, non malomso pen aphi nelitum dak pen chejeng ponpo lapu Howraghat pen Howraghat pen Phuloni, Phuloni lapen Langhin, lapen lapu Dentakhat, Dokmoka, lapen puthot nangpajuji ke dak Denarong. Denarong along dak si mei pi dopo. Si nelitum pini lake hai tanglo pu kachepaklang labangso a-rally lo, lapen non kevangji MP ke ilitum asar J I Kathar si hai-etlo pu labangso kachepaklang amei lo nelitum pini. Lasi ning arongpiklo. An nanglitum la BJP along kejangdun dinglang a-Karbi lapen inglong aso an tame dak APHLC along vangra nangcherapdun non ansose ilitum asar J I Kathar aphan kepahaiji aphan. Ilitum asar J I Kathar hailo putangte ilitum ajak dingklui pen akemang dang Hemprek lake longvekpo pu ilitum ning thelonang. Neli non ning arongpik atheke so-arlo pen chenglok lapen pinso kadokave chingrum-etsi nelitum khei dhorom pu lahai chipupe pin pensi non dak nangchetong rapetlo. Pini Sunday mate Bhomkuru arni pusitame ongdung amuluk atum dak nangchetong pen bike rally kecheng ponji aphansi non chesik pon tanglo. Dei, kardom. Howraghat LAC pen patirpi ponsi pini ke la bike rally pu laso agenda en mati de. Laso ken pensi Howraghat angkang arlo kedo-an ariso ejang pen chenglok sarpi sarpo nangchetonglo. Pen ke alanglitum anta bike rally along nangkejeng unpo. Lapen kaprek kaprek gari motor ta doji. Laso along pen itum dam rapetpo. Lasi labangso along ke ning aronglo. La pa nangchetong thek ser po hedi. Pa nangchetong thek abang ning aronglo. Si ning arong rengti kadokave ta sar J I Kathar sar aphan haivekpo. Pen J I Kathar sar ke hai-etlo pu lason aning cheparongsi kadokave ta pini nangchitur ripetlo. Lasi hala kaprek kaprek a-political asong atum sitame jongsi Hemprek apharman si kenangvekji pulotangte, Hemprek apharman si kenangvekji pulotangte, nangkesong, asong nangkesong pusi, pichor, sining rilo. Kadokave asong kaprek kaprek asong atum along kedo atum a-Karbi atum an tame, pen Karbi pudet kalilo along aso atum an ke, kepengvet dosi, kam klem nangpo pen chesong pon nangpo. Ko lapu-an chesong ponpe pulotangte, Hemprek ke long un-edet ason ta dokokji, lasi kesong rapet nangji, pangrup pet nangji, pengvet do nangji, inglongso arat an abangke Karbi Anglong NC Hills arlo kedo atum ke. Lapu-an si neli than chotpo. an selfie ma chon bom. Non hem arlo do do jai sitame an pen ke la chon bom. Lalo pini nelitum dak Howraghat LA pen labangso bike rally kedeng ponong nelitum sitame hem asai do-o pen sitame labangso akachesong, khei longri apharman kachesong along ke nelitum sitame do-an ta cheto nang pusi hem doklip pen atum an sitame nangbar nangpo pusi neli ahin pen ke choningrilo. Methang alongri apharman kachesong kepadulo pu ansi neli kamatha damlo. Hemprek apharman.